Milo. Milo, here, come on. Here, sit down. Sit like a good boy. Oh yes, that's a good boy. That's a very good boy. Cumanzaina. Per mai sto ir tut magari svelta, svelta. Dopo pacs mais che sun rivada a Londra, n'haja imprais a cugnuoscher meis hom e cura n'haja uossa spetta. In marz del 1960 n'haja imprais a cugnuoscher meis hom e lura l'istà el el tornà in China e eu sun tornada in Engiadina e lura d'utuon ans vaina darcheu chattats ed in schner ans vaina maridats. Quai es stat svelt fat. Liebe auf den ersten Blick absolutamaing. E Liebe auf den ersten Blick esa per mai stat cur cha sun rivada a Londra. Subit cha sun rivada a Londra m'haja chattada da chasa. Ben Jonson disch: A chi chi nu plascha Londra, a quel nu plascha da viver, perche Londra ha tuot quai che tu hast da bsögn da viver. E quel di da 1760 qua. E qua es amo valid hoz. Londra offra veramaing tuot quai chi s'ha da bsögn. Per mai, in ogni cas. Questa es dimena ün'otra part da Londra, la Londra povra. Can I buy one of your papers? Quist n'haja uossa güsta cumprà dad ün giuvnot chi nun ha nö chasa e chi nun ha nö lavur. E l'unic salario, l'unic raps ch'el gudogna es a vender quista gazetta. E quista gazetta m'ha plaschü dafatta perche id es dedichada als chans. I è tremend in chans. E schi nu s'ha oters amis, almain as dai als chans. Qua vessa pro meis chan. Ingün nun es uschè cuntaint d'avair a mai sco meis chan. Cur ch'el tuorna a chasa, fa'l sils e sots ed es cuntaint. Anneli famosa sia tonto Gions. Ella ha dau cuors d'istoria d'art tochen avon quater onns. Oz, di ella, ha ella mo pli hobis. In da quels hobis, la Royal Academy of Arts, fundada igl 1763 dal retg George il Tierz. La Royal Academy es üna da las pü prestigiusas scolas chi dà in Inghilterra in ogni cas. Eu craj eir eir mundial. Els students nu pajan gnanca ün rap. Quai es tuot tuot sustgnü finanzialmaing dals patrons sco eu o sco tants oters. Let me just take my coat off because I'm I feel really warm. It was so cold outside. Tell me about your new work. Let's have a look. What, what other canvases do you have? No, Maybe I can buy another one. Well, that's what I was implying. La funcziun d'ün patron es da sustegner üna tscherta part da la Royal Academy. Per mai es la scoula il plü important. Uschè ch'eu sun daspö blers ons che contribuisch finanzialmaing a la scoula. Mo 20 students digl entir mund pren la Royal Academy mintg'onn. Hi Sophia, long time no see. How are you? Good, thank you. Really nice to see you. You've been very, very busy. Yeah. Yeah? Yeah, I've been busy. And if you look at your work, I mean, what inspiration got you to? I usually like to paint things that I see. So everything is something I observed. That's like the neighbor's house with the fence. Yeah, just usually observations of the world. And that one as well, that one is my, my grandpa's couch. Questo è un privilegi per mai. Questo è un gran privilegi dad esser da sustegner ün'istituziun chi es uschè valabla, propi e chi dess eir üna tradiziun. È üna tremendia tradiziuns. Oh, it's coming. Perfect. Because it's a bit cold in this room, isn't it? Ina tradiziun ein ellas tscheinas da famiglia tiels Lee. Mumma Anna ha envidau, la feglia Leta preparau. Let me see, let me see. Is that right? Is that okay? Yeah, that's fine. I'm not sure how many are we. Do you want to put this glasses or do you want to put my crystal glasses? Do you want to put this maybe like this? Okay. Uncle Fee, tante, tü Ida e Matthew. Da è Ah, torna lì. E però si Allora, avete tutto là. No alla derecha, de esto sitio. No, eso no, eso no. Allora, sì, lei viene qui a preparare. Su con le scopalinas. Là su le scopalinas grandes là. Quistas qua. Ah, quelle sono qua. Sì, sì, els uffants van l'acsac. E sa che rosch, ma era portà l'acsac. Ah, sì, fin già posta. Ah, è posta. Ma l'acsac non hai als le scopalas grandes quindi. In ogni caso, le switches per ris, a spostare ris. Hai. Va bene. Che vuoi? Questo è tutto. Metti questo qui. Così. Perfetto. Ella contenta. Ma, circa. Guarda qui, Mascianin. Quello è tutta agità. Questo è interessante, quello, quello in, in tutto, questo è enorme intelligente. Quello è più intelligente che non ha mai visto, no? Yes, you're very clever boy, very clever. The most clever boy and very handsome too. Anna Famos ei feglia da Randulins. Els Famos vevan fatschentas a Foggia e l'Italia. Tocca la stad del 43, nu che quellas vegnan bombardadas ella secunda uiara mundiala. Cun tschun onns vegn Anna ell'Engiadina, la famiglia surpren il Hotel Posta a Martina. Ma mamma d'eira üna duonna fich ferma. Quella riva adüna co cha tü pigliast pels mans stoust finir. Invece meis bap d'eira püchöntsch ün tip pü alleger, pü comunicativ culla glieud. E el riva adüna tü stoust discuorrer culla glieud. Schi nu's discuorra culla glieud, schi nu's vegn a savair, tü stoust discuorrer culla glieud. Cun 22 onns va Anna a Londra per emprender englais, s'inamurescha e pia ei gie tot, iu spert. A dir la verdà, ma mamma d'eira pa cuntainta ch'el marideva ad inchün, no be ch'el d'eira chinais, ma chi d'eira inchün chi nu's cugnuoscheva. Chi sa che famiglia che qua sarà. Lura nu vain maridà senza dir a ningün. Nun avain dit a ningün che nu'ls maridan. Buonasera. Hello. Hello. Hello, my little girls. Sun Peili, a Jom dad Anna, ei morts avon 14 onns. Culs affons Leta e Cla a lur famiglias ha ella stretg contact. Come inside. Senza quist, la metà sco quist. Questa figlia sa figlia pecca. Eu non sun mai stata. Sì, questo è un bel marcià. Il marcià? Son da bonuras. Ah sì? Eh. Marcià da che? Da tut. Leta es nata dal 62, il Cla dal 65. Meis hom d'eira amo student e el aveva ingüna famiglia, perche tuots uffantins pitschens. I na nasch ne ta mamma, ne ta sor, ne ningün d'intuorn. Quai d'eira magari difficil. E però el ha gnü üna granda furtüna, el ha gnü adüna mattas da l'Engiadina chi gnivan e han güdà mai. E quai ha eir güdà da mantegner al rumantsch cun meis uffants. E stess dir che sainza meis engiadinaisas na sai co chi avess fat. Nö be cur chi d'eiran pitschens, lura io mo già davo cur cha i evan a scoula, schi n'haja cumanzà a stübgiar. Cun 30 onns fa Anna matura e studegia sis onns historia d'art e litteratura tudestga. Come on, sit down. Because everything gets cold. Matthew, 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 why don't you sit up there? Auntie, sit over there, please. Next to Matthew. And then where is Fee? Where's Fee? He's just on earlier. So do you want to sit next to Auntie, please? Mimi, sit there. You sit there. And you sit here. Let's sit here. And I sit here. Oh, well. Questo va su. The master of the order. No, I'm not. You have that. You have that. In Inghilterra han jent da cumprar qua chi ingio chi stan. Minchün ha più in sia chasina cun seis jertin davant e l'jertin davo. Ma quai non es malavita pü pussibel, perche ils predschs sun its sü straminabel. Anna e siu um han giu cletg a lezzas uras da cumprar lur casa a Hampstead, in quartier bein situau sul marcau. Id es cha la glieud va e vegn, no? Eu sun qui daspö il 1968 e intant esa stat tants müdamaints. Ma è che els vaschins qui a Londra stan da per sai, sast? Qua nan es chi's fa amicizia. Na, absolutamaing gnüna. Lascha verer sche gis in taxi. Ün vaschin chi'd es almain da tuot fingià vainch ons ant illa chasa daspera, ant ün appartamaint illa chasa daspera. Che vezza adüna, no? Quel maina na, quel maina disch gnü allegra, maina dir gnü ad el, no? E lura ün di è gnü la porta tuotta miaiva, hallo, hallo, perche chi s'aveva da bsögn da metter sa s-chala aint in meis per ir sün ses a pitrar la la las fanestras. Ma uschigliö n'avess nu füss mai gnü d'intuorn. Ma cur chi han da bsögn, lura è'l gnü. E chi ha ella lura dit cu ch'el es gnü? Ma, hello, how nice to see you. Nice to meet you. Ussa sto gnir. Anna-Li viseta oz treis artists che sepreparan per in'exposiziun. Hi, morning. We need to go to Beckham. I think Like a muse. I think it's artist studios. Okay. No vain furtüna. El cugnuoscha quella zona fich bain, el disch. Quella zona ei dall'autra vart dal marcau, nua che dunna Anna ei aunc mai stada. Se lascha vera cun quista glüm esa esa grev da vera. Nu c'è la craja, c'è non incler il telefon, ma id es la glüm. Co è ella cun quella tecnica dad iPads ed iPhones? Grandiusa, e m'incler stupend. Nu c'è neir uossa tuotta saira dad esser vi dal telefon. Sco tscherta glieud chi sun adüna vi dal telefon, o chi fan gös o chi discuorran. E qua am va sü las nervas. I've got careful, careful what you say, huh? It's all Anna-Li Famos tgira il contact cun artists giuvens ed ad la Royal Academy. Cur chi sun els, els trais ons alla Royal Academy, lura suna sco aint illa vatta, sco aint in ün vacuum, no? E lura cur chi vegnan ora, lura esa la vita reala. E la vita reala per ün artist giuven po esser sten sten dür. A quel mumaint cur ch'els vegnan our da la scoula, lura hana propa il dabsögn da d'aiüd. Ün pa fras-chin quia. Lascha verer. What have you got behind here? What is this? Storage. Ah, storage. Storage. Storage, quist es dimena la s-chaffa. Quia metta l'aint tuot sa roba. Ma quist es fich ün fich It's a nice grond design. veramaing. Quist es ün grond studi. It's on wheels. Ah, on wheels, guarda qua, quist poi rivir e serrar. Wow, guarda qui, rivir e serrar. Bellas fanestras vers il nord. E lura eir amo fanestras e glüm survart. Whoever wants tea, please help yourself. Anybody wants tea? Oh, nice cup of tea. I'll hang Antonio's pictures here, actually. Yeah? In che möd ch'aiüd es che metta dess avant glieud che crai chi vessen gnent da cumprar lur arte o che aiüd promover exposiziuns oder uschea. Oh, Hannah, your one's really working with these. I can see. Yeah, they're quite colder. I can see with the man. Yeah. If that one. Yeah. But yeah, we can get bigger works as well within some of the like. Meis aiüd es es pü persunal sco oter. Per exaimpel quista stà, quist giuvnot nu veva nu saveva ingio cha steva, alura è'l stat tut stà cun mai pro mai in chasa. E insomma, i's fa che chi's po, no? This is the wind on the mountains. Surrounding that we have here. I mean, not just you. So generally, yeah, yeah. Viva, viva la Grigia, viva, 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 viva. D'inrar, d'inrar, d'inrar che sun tuot di a chasa. Ma id es adüna, alch fiers in fö es adüna. Invece sü Tschlin esa pacific. Là poss star sü la daman far tes pischagn, penso, oh, che fetsch hoz? Ma hoz na fetscha nüglia. Hello, hello. 9:30. Oh, che lessa far? Ma, vezzas, uschè esa. E veva veramaing glündersdi saira d'eira complettamaing libra e n'ha duos appuntamaints, üna duman ed üna la davomezdi. E lura vessa dad esser uossa las ses e mezza in cità a giovar a bridge. Lessa dir schi o lessa dir da na? E na das-ch dir da na, e sto dir da schi. E di adüna be da schi. E lura cur chi vegn glündersdi pensa, oh, da lur ma perche n'hai dit da bain? Ma eu scriv che di, yes, thank you very much for the invite, I will come. Quai stoi far be subit. Bye. Uossa es üna dispita che chi's metta. As metta prüm la gromma o la conserva? That was a very, very bad Anno shot. 68 ei Anneli entrada el club da tennis. Ella ei uss presidenta, l'emprema dunna presidenta. Aint ils tennisclubs da Londra d'eira adüna perimeters o cunfins. Sche tü nu vevas la dretta colur, sche tü nu vevas la dretta, la dretta religiun, nu pudevas ir ant in tscherts clubs da snobs. E noi vain quella etica cha no eschan üna integrats in tuot las religiuns, in tuot els las culurs e e eir schi'd es da quests chi nu pon pajar, schi'd es da quests chi sun nö privilegiats, sche no lur til sustgnain. E e promouv plü bler pussibel uffants chi sun nö privilegiats. Siu club fa quitaus ad ella. Il contract pel plaz ei scadius. Il marcau smanatscha da surbaghiar igl areal. Anneli cumbatta dapi meins per prolunghir il contract. Tochen oz pagava il club nuot tscheins, oz vul il marcau 36 milli pfunds ad onn. Il club finanziescha bia affons da scolas statalas da dar tennis. Diesch da quels programs savess la presidenta buc pli porscher. Questo puchà. Però non avain amo pers. Es qui ün pa la creppa düra da l'Engiadinaisa chi Mo na, na creppa düra, mo id es da cumbatter, e non è be simplamaing da laschar cumandar qui da las autoritats. Perche no fain, no vain üna gronda funcziun ant illa comunità. No vain ün grond servizi alla comunità pels pitschens, eir pels vegls. E no vain avonda sustegn. E sun sgüra cur chi vegn propi al mumaint da la battaglia, sche vain bler sustegn. Id es cha eu nun ha tema da sbagliar. E eu n'ha eir ün, co s'disch, ün chör dür. Eu nu sun svelta offaisa. Scha alch nu nu cumbina, nu va, schi lura prouva da far alch oter. Ma es sto avair simplamaing la confidenza in sai svessa. Guarda, qui sun tuot las tablas dal singles, dunnas ed homens, mixed e qui esa il president. Qui, qui es sun eu, magari ün pèr, qui vegn sü mo dus ons e lura craja chi basta. Schi. Subit, subit ch'el ha organisà la LIS, che no vain nos contract cul chi sgürezza che no vain chi'ns sgüra dad avair il futur almain da tuot amo per 20 ons, schi lura esa temp dad ir. Nun ha lavurà avonda. da viver suletta es minchatant dür. Ma cun quai cha eu n'ha ün bun, così ün bun üna buna rait da blers amis e cuntschaints chi n'ha lavurà sü, nun? Quai d'eira tü stost mantegner teis amis, tü musst mantegner teis teis network cha tü hast. Mo id es magari dür, già per exaimpel sche sun invidada ad üna festa, minchatant ir be suletta a tschertas festas es es sto avair ün pa curaschi, perche tü nu sast chi sarà quella festa. Forsa nun es ingün chi's cugnuoscha. Ma lura es apunto al princip da meis bap pensa adüna ed es discuorrer culla glieud. Lura eu vegn simplamaing sü e disch: «Ma ciao, eu sun Anna, chi est tü?» E lura es adüna glieud chi'd es cuntainta da discuorrer. Guarda qua che puchà, oz esa uschè nüvel chi nu's vezza pü las vistas che noi eschan gnü sü a vera. Ma dals ons 60 d'eira nüvels, qua d'eira da quel nüvel nair stit che tü na vezzevas, mo sainza esagerar, eu n'ha vess vis da qui a via ad ella. Qua d'eira uschè s-chür e uschè eir üna savur fich disagreabla. Ma intant han scumiss da dovrar charbun aint illas schminers e quai ha uossa güdà enormamaing. Uossa schi füss stat bell'ora, sche no vessan vis, schi varda varda qua che panoramic che no vessan gnü, ma propi ün panoramic grondius. Ma malavita hoz es ün pa nüvel. Mias ragischs sun in Engiadina e quai para mai curius, ella sa ella sa satisfessa dad incler perche cha ella ha veramaing vivü be 15 ons in Engiadina. Treis meins ad onn, da stad da Nadal, ei Annalie Famos a Tschlin. Per mai es Tschlin sco üna sco üna oasa, ingio chi's vegn as recrear. E lura es ün eir chi's cugnuoscha tanta glieud. Id es üna gronda Tschlin es ün grand segn da comunità. E qua plascha a mai, qua plascha a mai stem bain. Guarda qui che ün bel fö che n'ha fat. Guarda qui co chi tschüffa. La pigna choda, qua es propi üna delizia, questa es il plü flot da tuot. Mis in pau sche Es üna s-cellina süsom, ma quella mezza del Bain, ussa sun cuntainta. Grazie che ti has güdà. Anzi, anzi. Ma da questa vart es ün pain, pain. Forsa stogna storger ün zich. Ed es adüna alch da far. Ma qua chi da far mes as faja tut in calma. Tradiziunalmein festivescha l'entira famiglia Lee Nadal a Tschlin. Mo in maunca mintg'onn. Siu tgaun. Ma ella malavita na po gnir ora perche cha ella n'ha mai fat il passaport per el. Ed il passaport per dunna Annalie Famos? Daspö ons vessa pudü dumandar pel passaport inglais, mo ella non ha vis il da bsögn. Ella ha ün passaport svizzer e quel quel am serva stupend, oter non hai da bsögn. E ella nun ha mai gnü il desideri da dir: Eu, eu vul il pass inglais. Na, eu nu sun inglaisa. Eu nu sun inglaisa, eu sun ün'engiadinaisa chi sta a Londra. Eu non ha il temperamaint inglais, eu nu sun inglaisa, ma eu sun engiadinaisa. Eu sto baiver auncha. Vaina bod fini?